Birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Vothatlangso Auto Association atum pen Vishwakarma arni mena Karbi aron ateng pen ketalondun. Pini niphai 17, 2025 Chiti achiklo Nijang Karbi Anglong aningkanvang ason thakthaksi pini arni angkangpi Vishwakarma mate ingchin aphan kepathe arni lo pusi pini dak Vothatlangso along Auto Association atum pen patirpi ponsi Vothatlangso Serdihun Aklam Karbi Customary Law asai hem along ningkan esek aphan driver hem konglong kevek kemesenji aphan pura auto driver atum an pi amena Karbi aron karkli kapijo ateng pen le klem lonang pu pen pini se arkli ponlo. Lapen bangso se karkli pon setame meponsen pusi pachini ponsi pini bangso along Socheng Son Ingti ahin pen mei chepahemphu ponsi mesen pen mei do ponlo. Lapen manpeng pen kachetongdun akehai Lipson Bey, Taxation Advisory Board Chairman, KAAC pen danglok Karbi Rong Asar atum setame chetongdun. Lapen Auto Association amaiphu akehai Waisong Teron lapen konchunbang akehai Biren Singh Hanse kethe keding atum chetongdun rintisi ingsamjin pen pachun ponlo. News Desk Report, B News 7. Non birta than pen arju-ik tha. Dak nangpi Silchar People asomai along chetong dak Vothatlangso Auto Association a President lapen Secretary lapen member akorte atum, Karbi Jumdak Kebohek Karbi Rong Asar atum, Ingti asarthe, Senar asarthe, lapen Ingti asarthe, Teron asarthe, pen pu college, Samson College a GS, pen chenglok dak pherangke abitung korte atum. Neli the thini kethan aphan atum aputhot kardom, kethek lo kardom. Neli ke, neli kopai me asonlo. Nanglitum neliphan nangkehang pen dak the thini kethan lo apot. La Auto Association 1991 along kangthon abang ke ajiring pulo. Ajahak hala klengdun Ronghang atum ta kalang lo. Latum ta chepaduk atum lo kake. Lang banghini atum la maintain ne na kita. Lasi association pulote isi akam nangtum cheklem thana. Non auto hum ko-an lo do, isi nang. Non hum ko-an lo do, hum phokep. Te hum phokep pulote bang phokep abang pu dolo mati. Association pulote la bang phokep, hum phokep auto kevek atum aphan masap kacherapdun nangji association pulote. Lalo pulote first abang ke nanglitum la bang phokep auto vekver atum insurance. La insurance abang nanglitum association pen chingvaisi. Isi la accidental insurance abang di. Halaso benefit kelong abang la abang insurance chikuri ya. Association nangji pen nangpo. Aphrangsi dak nanglitum Karbi Anglong pherangke klembangphu atum aphan neli ahin pen lamthe jaji aphrang nanglitum aphan aphrangsi akiru pilo, nanglitum tongsekot pen pini dak nelitum along nangkahumridun thek apot. Lasi pini dak nelitum athepi abang ke ilitum Karbi atum sitame aron dokok, hako pen sitame ilitum aron dokok. Lasi pini arni September 17 arni abang ke ilitum bang akhei pen pulotangte Biswakarma Puja pulo. Lasi ilitum Karbi atum ta methang anim do, methang ajutang do, methang aron do pusi nelitum methang aron pensi nelitum pini chokri chokphiju ponlo. Lasi labangso chokri chokphiju along nelitum mesen me-at pen pichun ponlonglo. Lapen isi ningthelo, pini labangso ase karkli katalon along alir acham nangkipidun aphrangsi neli choro ingtung, pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along Taxation Board Chairman Lipson Bey akehai sitame alangli ilitum aphan phor nangpidunlo. Lapen adunthu ilitum Karbi Rong Asar hoi pen sitame nelitum aphan pini labangso ase karkli kapichun along phor nangpidunlo. Alanglitum aphan sitame neli akiru pilo. Lasi ilitum kadokave Karbi Anglong adangpi sitame ilitum auto kevek puchot pupelo, ilitum driver pu atum anke ilitum methang methang ajutang, methang methang aron pensi ilitum chardom chardi nangpo. Hala Biswakarma puja mate hala Budma kipi lapen kaprek kaprek ilitum kipi hala abangke ilitum choklim aron kali, ilitum methang aron do apotsi pini nelitum dak Vothatlangso Auto Association pen abangke methang aronsi cheklem ponlo. Isi Karbi Anglong adang aphan neli isi message mate isi kachiningri kangtung abang lalo, je ilitum kadokave sitame ilitum methang methang anim arakom pen le ilitum klem pon dam asonte ilitum mesenji, ephrang kevangji lang sitame la-an sose si ilitum chingthur ponji. Pini abang September 17, pini ke Biswakarma puja arni tame pini. Mane nelitum ladak Vothatlangso Auto Association pen abangke mane methang aniyom si cheklem ponlo. Mane kedamtang ason ningkan thom lo pining an he. Lasi methang aniyom dokok amatsi mane la methang aniyom dokok amatsi pini abang chorkli chophi ponlo, amatsi share kita mesenlo. Lapen kadokave members atum an chetong pelo. Lapusi share kita mesenlo, amatsi pusi kebahiri le yo. Tangte pini along Biswakarma pulote bang boat pini ne pensi kardom kardilo. Sitame laso along langdamlo pulote nanglitum abangke methang aron pensi karkli kopi kamathasi mane nanglitum lapuson asai keklem. Mane labangke mane methang niyom dokok mati di, ili Karbi atum ta mane ase dokok mati. Hala bang ajat atum abangke lake murti si kepathe he. Atum abangke amurti alongsi ardom si nonghang pini chihiji. Mai atum abang ta Biswakarma puja si dokok amatsi lake arkli nangkok le he. Hoitu la nelitum det pulo kadokave la Karbi arat atum anta lasi chorkli nangpo la Biswakarma puja arni pulo tangte. La hok sita he. Hala bang atum ta bang methang si chor, ha atum ta bang methang si ardomlo, ha atum abangke daily bang ta la Biswakarma si pu dokok tin amatsi, pu dokok amatsi itum ta choklem nangpo he. Kadokave la Karbi Anglong arat atum anta lasi klemlo bang. Tangte pini karkli kaphi yo pon along vomut vokan abang mesen ma lang? Oh, mesen, si arkli mepik. Si arkli mepik. Tangte pini nangtum la auto stand kevek atum an pini labangso amei along nangtum pi pi si chingvai ponlo? Pini kachingvai pon ke lalo he, mane nelitum dak Vothatlangso Auto Association 1991 pen non pining 2025 anlo. Sitame ladak office ta ave, lapen puke dak registration ta avelang. Amatsi nelitum dak pini chingvailo mane non la Karbi Anglong Autonomous Council along achari bom akethe keding atum aphan si prapjin pen la office sitame nangkimpi tha pusi nelitum dak chingvai pon he lapen chiningrilo. Tangte pini birta ke la-ansi.